tetaplah di jalurmu. Jangan pernah ganti nama, sekedar saran aja. Aku sebenarnya sudah menetap di nama Aksara Hitam. Nata-nata dan bumi itu adalah bentuk lain dari diriku. Kenapa enggak pakai Aksara Hitam? Karena nama itu penting. Saat pertama mengenalmu, aku mengenal Nata. Aksara Hitam dan bumi tak aku kenal. Tetaplah panggil Nata, biar jadi ciri khas ketika kamu memanggil aku. Makanya hatiku menjauh sedikit demi sedikit. Rasanya akan berbeda ketika ruang hatimu ada tiga sisi. Maaf, dulu aku masih mencari jati diri. Dan pada akhirnya aku bertemu dengan nama Aksara Hitam yang melekat di tubuh ini. Nataku hilang di antara kata. Tak ada lagi sajak yang kurindukan. Mematikan hasratku dengan kata yang memudar. Anggaplah nataku telah tidur panjang di sisi Tuhan. Lebur bersama waktu yang terkikis. Maaf, tak perlu kau bernatamu itu. Ingatlah, dari rahim bumi dan penjagaan Nata, lahir seseorang yang bernama Aksara Hitam. Hatiku tak karuan dan mewek sendiri, seolah dunia imajiku runtuh. Kamu kenapa? Apakah tangismu karenaku? Saat ini kamu belum paham siapa aku dan di mana aku. Semoga kamu dapat menemuiku di saat nanti waktu akan menuntunku untuk memahami diriku. Hanya bisa terdiam dengan tangisan pilu di relung hati. Aku kehilanganmu. Perpisahan ini akan berat untuk aku pulihkan. Semoga waktu bisa memahamiku. Mengubur kenangan bersama.